Il farfouille dans l'atelier à la recherche du carnet qu'il avait oublié. Il regarde à nouveau l'oiseau. L'oiseau, lui, regarde la porte laissée ouverte. La lumière à travers cette porte grande ouverte, ce couloir de lumière. Il sautille à petits pas vers la clarté qui grandit jusqu'à lui. Il est dans le faisceau de lumière. Il avance encore, à petits pas de plus en plus rapides, sautillant presque de joie, vers l'ouverture, vers le jour. Dehors tout est blanc, tout scintille. La terre, les arbres, le ciel, tout l'appelle. Quelques flocons comme des papillons s'attardent sur les arbres. Il se sait à découvert, mais peu lui importe. Je ne suis pas né pour me cacher, me terrer dans une cabane, est la pensée qui lui traverse l'esprit en cet instant précis. Je suis un oiseau, précise encore l'esprit en lui, ce jour qu'il respire. Mario regarde l'oiseau marcher dans la lumière et sortir de la cabane. Il le trouve beau. Il prend son carnet et un crayon. Il va le dessiner, immortaliser cette lumière, cette joie profonde qu'il ressent chez l'oiseau, cette envie de ciel. Il lui semble que tous ces tableaux d'oiseaux avaient en fait pour dessein de le mener à cet oiseau-là, cet oiseau en majesté, cet oiseau de lumière. Il se demande s'il rêve. L'oiseau avance sur le chemin forestier. Il le suit. Ses plumes rousses sont comme des flammes sur la terre gelée. Le feu et la glace, se dit Mario. Il suit l'oiseau comme il suivrait une étoile, cet oiseau tout auréolé de lumière dans ce paysage blanc. L'oiseau est à présent poudré de quelques cristaux que le ciel sème avec douceur. Il avance avec distinction, la tête fière, les longues plumes de ses ailes traînant comme les rayons d'un lever de soleil qui attendrait le moment de se déplier, se déployer, rayonner toute la flamboyance de l'automne, quand la chaleur s'apprête à prendre congé et livre tout ce qu'il lui reste, ses derniers feux, ses dernières couleurs, quittant à regret la scène, lançant à l'humanité ce bouquet final appelant un crépitement d'applaudissements, quelque chose qui réchauffe le cœur, s'excusant presque de devoir laisser place au froid de l'hiver, se retirant jusqu'au printemps qu'on s'efforcera d'espérer. L'oiseau ne sait pas où il va, mais il avance, pleinement dans l'instant présent, dans ce qui se présente à lui, ce chemin, cette neige. Arrivant devant un champ en bordure de la forêt, l'oiseau reconnaît un râtelier de foin comme celui de la cabane. C'est la mangeoire de l'âne bleu et de la vache rouge. Le fermier l'a garni d'herbes sèches en prévision du gel ce matin. L'oiseau passe sous le barbelé, avance vers la mangeoire en faisant de petits bonds. Le sol glacé lui brûle à présent les pattes. Il volette presque à force de sauter, d'avancer en touchant terre le moins possible vers le réconfort de ce foin parfumé qu'il pressent être un nid douillet. L'âne et la vache sont en train de se restaurer. Ils se font face comme un couple d'amoureux attablés, les yeux dans les yeux, de part et d'autre de leur mangeoire sous l'auvent de bois. D'un petit battement d'ailes, le faisan se hisse dans ce berceau entre deux. Leur souffle est doux et chaud. Mario s'est immobilisé, saisi par le tableau. Un chien aboie dans le lointain, puis deux, puis trois. Les chiens semblent de plus en plus proches, de plus en plus nombreux, suivis des chasseurs, fusils sous le bras, prêts à charger. Mario ne les entend pas, tout à sa contemplation, mais la vache pousse un long meuglement, l'âne braie puissamment, l'oiseau sursaute si fort qu'il se trouve propulsé par son propre souffle hors du râtelier, hors de l'abri.
Il sent dans ce vol planer le sol glacé se rapprocher. Il ne veut pas tomber sur le sol glacé. Il ouvre ses ailes et il lui semble que son cœur, son corps deviennent comme la cabane ce matin, quand la porte ouverte l'inondait, l'emplissait de lumière. Alors l'oiseau donne de vigoureux coups d'aile, emplit ses poumons de cet air, goulé de lumière. Il ouvre les ailes comme la victoire de Samothrace, découvrant son cœur étincelant de 1000 lueurs. Et ce faisant, il rit encore, il rit de toute son âme. Il est si haut à présent que la lumière est en lui, sous lui, sur lui, tout autour de lui. Il vole en plein ciel, il rit, uni à cet instant d'immensité, de vérité, pleinement lui, majestueux, rayonnant sa propre lumière. Flamboyance des derniers feux, feu de paille, paille d'or, or du soir, soir d'automne, tonne le feu des hommes, sonne le glas, glas, pisse le renard, les chiens aux abois. Peu lui importe désormais, seul lui importe cette porte ouverte, ce ciel qui le grandit, l'élargit au-delà de lui-même, au-delà des frontières, qu'il tire. Sa liberté est celle du ciel, du soleil qui meurt le soir et renaît de sa nuit noire de suie. Sa liberté, sa lumière est au-delà de sa vie ou de sa mort. Que les chasseurs tirent. On avait voulu lui apprendre à avoir peur, à se cacher, et il n'avait pas peur. Il riait et dansait et chantait de tout son être, de toute son âme d'oiseau. Libre. Peu lui importait ce qu'on voulait faire de lui, le tuer, le sauver, c'était égal. Fût-ce quelques secondes, il serait lui-même, il serait cet être ailé aux couleurs de l'automne. Flamboyance des derniers feux, flamboyance tout de même. Feu sacré, feu du soleil, feu éternel, feu. L'artiste laisse tomber son carnet de croquis et se précipite vers les chiens. Arrive avant eux jusqu'à l'oiseau tombé du ciel. Il se penche sur la créature aux ailes déployées, aux yeux grands ouverts, aux yeux pleins de ciel. Son bec entr'ouvert comme une porte semble sourire. Les ailes qu'il n'a pas eu le temps de replier sont toutes frémissantes. On dirait un ange tombé du ciel, un peu sonné par sa chute. Mario prend délicatement l'oiseau dans ses bras, comme on porte un nouveau-né devant les fonts baptismaux, prenant grand soin de ne pas froisser la robe de baptême, le drapé de ses ailes encore toutes émues d'air et de lumière, vibrance de l'or de l'automne. L'artiste serre l'ange contre son cœur, prenant soin de ne pas l'oppresser. Et il marche dans la neige qui semble vouloir les recouvrir de son manteau, comme si la nature les enveloppait de ses bras, comme une mère. Quand les chiens arrivèrent, ils ne virent que quelques plumes en suspens dans l'air de cendre et de sel, et au sol, quelques gouttes de sang, comme si la terre était blessée. Les chiens léchèrent la plaie. Les plumes, bercées par le vent, s'élevèrent plus haut encore.